Salom horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang manang di dia hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabe jamita di Minggu Septuagesima 70 hari adorakso haheheon di tanggal 20 Januari 2024. Imana tersurat di sada Korin bidualu ayat sada rodi ayat 10 tolu dohot topik minggu so tunggabe partuk Tuhan maradu ponak kadongan. Jangan menjadi batu sandungan bagi sesama. Hujahama dihita songonoma di dok hata ni Tuhata. Alayang go taringo tujuhut naung pinelehon tabotobe naung adong do parbinotoan dihita saluhutna. Na paburnakod do parbinotoan alay na pauli-ulihod do ia holong ni roha. Na mangaripu naung adong binotona dang diboto dope pangalahon ni parbinotoan na tama. Alayang go adong na makaholongi debata ido na tinadda ni debata. Ope taringot tu na mga tonjuhut naung pinelehon taboto do dak tutu adong begu di portibion. Jaladang adong debata dukon ni nasasadai. Ay adong do tutu di goar debata di gijang nang di tano ope. Ay lado di pardebata jalalado di partuhan. Alayang go dihita holas sada do debata amai permulaan ni saluhut jalahita do tuibana jalasada do Tuhan ima Yesus Kristus parhitian ni saluhutna jalahita marhiti-hiti ibana. Alai dangapala saluhutna na puna parbinotoani adong dope na mga tosa songon pilihan situtu ala somal di perhatutu begu dabe ramun rohana sida na hurang tugwi. Alai dang di pajonok si panganok kita tu debata dang na surut hita anggoso tapangan jaladang umangat tita nang tapangan. Alai jaga mahamu so tunggabe partuk Tuhan diaka nagali huasomuna. Ai adong ma namarnidaho na puna parbinotoan odeng hudul marsipanganon di parsobaunan ni bigu da nya apo amma disi rohana na hurang tugwi mangaton juhut na pinilehon gabe mago maon binahen ni parbinotoan mi dongan nagali dope na hinokop ni hamamate ni Kristus. Alay molo songoni hamu mardusa dopak akadongan jala digugay hamu rohana sida na hurang tugwi na dopak Kristus do hamu mardusa disi. Di bahenia tong anggo targasip dongaki siala si panganon na sotupa be panganok kujuhut saliling nai asa unang targasip dongaki hubahen. Ima hatani Tuhata. Dak persuadaon do memang si pangano ni gabe batu partuk Tuhan tudongan ditikina parpudion. Lapatanda dakolat di zaman ni Apostel Paulus be masa persoalan si pangano non. Molo tajaha jala tapai hutihu nakiturpuki persoalan si pangano di Korintus ima perbedaan pemahaman manang pangatusion taringot tujuh naung dipilih tubigu manang dipersembahkan kepada berhala. Boydui manang dang panganon ima rupani suku-sukuna. Nadiba madok salah do mangatot juhu naung dipilih tubigu. Marhite na mangaton juhu sisongoni berarti porsia do peibana di haguguon ni bigu manang debata na asingi. Nadiba musim adok dangadok persoalan manang masalah molo dipangani. Aidak tutu adong begu.
Ay molo pi adong diguar debata di gijang nang di tanoon jala adong namar debatahon doho nama partuhatto ni anggo dihalak Kristen na tutu hola sadadu debata ame permulaan ni saluhut jala sadadu Tuhan ima Yesus Kristus perhitian ni saluhutna. Ni ingok do na baruon tikidak dana kiba Roma namora di hutanami mabuanaka si panganon natabu tutaba niopung nasida manang natoras nasida di papiakom ma di atas nitabakiru paniak kasi panganon natabui ngani intipiani doho takadongan alanunga binoto nasida ikon mabahis si panganon doho takasigare di kuburani holam mulak peparan ni namation maksudna na ditanomani mamitor marlujung maiba doho takadongan pasudahon na di kuburan on ni sohalam merupa ni kasigare tipi na buatan ni lehoma tu bapak niba yesui tuaka na tua-tua di hutai nanaing dohonon dangadong manang aha terjadi rupa ni baik-baik saja do sudi sehat walafiat duiba doho takadongani jala aus sugaria dong gangguan manang aha satiki ra dangadong binama bahe jami tau nate. Puji Tuhan sehat duiba sahatu sadarion. Adong dora pengalamannya kadongan songon nanya lamanonate. Nagabe persoalan nuaing dak sude dope napuna pangatusion si songoni. Adong dope deba sian ruas ni huriai na hurang tugu rohana. Molo di hata Indonesia duduk hati nuraninya masih lemah. Tentu tuaka ruas ni huria na songonon boy duatong gabi terganggu haporseon na gabi bingung na sida na dia do nasitong jalan na dia do nasalah nian macetak kasdo di podahon Apostol Paulus dang di pajonok si panganok kita tu debata dang nasurut kita anggoso tapangan jaladang umangat kita nang tapangan makanan tidak membawa kita lebih dekat kepada Allah kita tidak rugi apa-apa kalau tidak kita makan dan kita tidak untung apa-apa kalau kita makan. Idu asa gabe di do Apostol Paulus molo gabe tergasip dongaki siala si panganon nasotu pa be panganok kujuhut saliling nai asa unang tergasip dongaki hubahen. Ima ido ibana rupane di ayat na pasapuluh tuluhoni. Ipola nanaing dohonon nan waing rumiko doholong ni roha sian parbinotoan nang sian si panganon. Ay moloholong rohana tudongan na tupe adok parbinotuan na taringo tu si panganoni tutu oromon na dudirina mangatoni dijulu ni dongan nai asa unang tergasip hamua kadongan molo persoalan di partikianon taringo tu si panganon radang apa lasongon na masa di huria Korintuson lapatan na dang masalah juhut manang si panganon na pinilihot tu begu na ditaruhot tu bona ni hau na balga manang tu inganan-inganan na angker manang nasakral rupani diluati dao dangadong bera pangalaho si songoni jupak kita di bagasatik yon jala molotuk piadong ngatunga palajarangi jupangate persoalan nuaing ima lebih kepada masalah halal haram do masalah ramun manang dang ramun jaladak sawti nagabe tertuk-tuk hinorhon nii tergasip ala nii bahkan sampai adong naso marsipak kulinga rupani hinorhon nii molodak sapanganan biasa dui saya dipisah do persubang do naso persubang biasa dui somal dui on nagabe so masih load do dang olobe masih jalangan dirajumi donganna na mangatot juhu tertentui najis molo songonon kan ngagabe susah. Buat apa kita berpantang makanan, makan makanan tertentu kalau itu menjadi pemisah di antara kita. Adong dosian tonga-tonga ni halak Kristen na mangarajumi ramun manang haram do molo mangato juhud atau makan daging tertentu. Katakanlah makan daging babi manang bedua ate. Terlebih molo disapur dohot mudarna molo dihalak batak madok na nigotaan manang namargota
Bahasa tidok na ginotaan manang namargota ala sifat ni gota ima padumuho nate. Taingot gota getah. Jadi dung disaksang manang dibagi-bagi juti hobar tu parjabaranna disusum ma muse sesongon na utuh. Dungi disiram ma muse dohot gotana ima mudar nai. Jadi boy tabayakon waeng songo dia parjabarani rupani dibagi-bagi jo alai disusun de muse hobar tu susunan nai. Tentu adong do kaitan ni tu filosofi ni halak Batak taringot tu mudar manang parmudaron. Ai atik pe naung dau-dau mangarat tu aka namarhaha maranggi nasa bapa sao marupani manang dau-dau aka namarhula boru merdomu dui pinadomu ni mudar. Idua sahiabi nege opuye porus emeritus padita Dr. Bonar na 70 madok di jamitana hola mudar ni halak Batak do nama kuling. Anggo mudar ni na asingi durus do sude ima rupane di dok opuye. Jadi sian pangatusianon dang nagabe sian lang mudar halak Batak songon nasai juk dituduh tu halak Batak ala mangalang namargota rupane. Yadu ita bigi gabe di dok kita Dracula di dok sial lang mudar. Hamwa kadongan dakolar rabud di dok na mangato si songoni merdu samalah. Bahkan na mangaton si songoni diklaim durupani dang masuk betu surugo. Holan na mangalang na somargota do na masuk tu surugo. Adong do landasan ni idi bibeli, adong do di dok na sida. Ima taringot tu akasi panganon manangakapinahan na gajing na haram do na sugajing songon natar surat di buku Musai mungkin lebih khusus di Tulu Musa. Jala di dok mudar ima hosa manang nafas. Jadi siani marupani nasida memahami bahwa setiap halak na mangalang mudar dalam arti molo disapur 7 huti ya sama saja dengan makan hosa. Jadi akana mangato mudar manang halak Batak madok gota dus dui na mangaton hosana manang ngulu. Hamwa kadongan tentu akan kurang pangatusion na tusi manang naswadong pangatusion na taringot tusi boydo gabe gurger haporsion na bingbang ibana dipangas salah so dipangan sayro ijurna sotuk-sotung gabe adong ma namanako-nako mangaton tikidopak say songon na napabadia-badia hurupane alai duk tudal manang huli disohali do. Om mana pinayot ni Apostol Paulus unang masih panganoni gabe pergasipan manang batu partuktu hatu dongan. Taringot tu si panganon nunga macai takas tajaha di bibeli asing ni natar surat di turpuk jami taon. Molo disada Timotius 4 ayat 4 dohot ayat 5 di dok ay nadinggad do nasa natinopa ni debata jala daksi subak konon nasa najinalo mardongar roha mauliate. Ay nagabibadia dui binahen ni hatani debata dohot tangiya. Holani tutu molo tapangap pe unang gabi suha-suha tudongan na somangaton. Jala unang pola tadok merdusa na somangaton ni. Sebalikna molo so dipangan ba unang gabi dirajumi dongan na mangaton ni na hurang haporsyon na. Nunga didok naking tapangan manang so tapangan datungi pajonoko kita tu debata. Jaladang umangat tita molo tapangan si panganon ni. Dak si panganon mengukur kader ni haporsyaon ni sasahalak. Alani tapangan ma bicaboy dupe tapangan alai diingok bietong kesehatan nanti. Ingat nasihat dokter. Sudi dua dong takaran manang dosisna. Jalarikot dotong na masih hargaan doh na masih hormatan ditiki mangan. Unak pola saya dipaksa di julunai rupani mangaton na sinubakon nai. Omma nanidok ni apostoli tumibodo holong ni roha. Jadi manang nadia pe na taula jala natapangani toktong may marojahan tu holong ni roha. Amin martangiang mahita.
Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami sai pasu-pasu mai asagabe marurak marperbue hatam di bagasan rohanami. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.